Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Michonne uff Pälzisch. Un mir machen ach gleich weiter, nachdem mir hier in den schicke Frachtraum geworfe worre sin un wollen sehe, wie's do weitergeht. Where are they taking Pete? Don't you worry about him. What about Greg? Looks a bit empty, doesn't it? Like something's missing. Luckily, my sister's good at getting answers. She'll find out what you did with the rest of it. And if she doesn't, the two of us are gonna have ourselves a talk. I'm not gonna let you do this. Keep an eye on her. She's got a knack for starting trouble. Anything goes down and I'm blaming you. And you don't want that. Trust me. I don't take orders from you. You should reconsider. Tja. Michonne losst sich net so gern Befehle gewwe. Probably not. Das werd er ach noch rausfinne. Ugh, we've gotta get out of here. They're gonna hurt Greg. Möglich wär's. These people. You don't know what they're capable of. I'm worried about Pete too, okay? Should have never involved my brother in this, and now you. Who knows what they're gonna do to him? Is Norma right? Did you steal those supplies? Well, I didn't steal the duffel bag, if that's what you're asking. Sorry, wenn ich ja die ganze Zeit so rüberschiel, aber ich hab das Gefühl, die Facecam is irgendwie schief und dass ich in einem total schiefe Winkel zu sehe bin. I was just trying to protect my family. That's all. Aber ich glaub, das is einigermaße grad, wie ich do stehe. I didn't know. Ach ja. It's not gonna be okay. You're right. This is on you. And you're gonna tell Norma that. She's not gonna believe me. Then you'll have to be convincing. Ja. Das seh ich auch so. She won't listen. Tja. Ties are too tight. Ah, das sin Fesseln so an sich, Mädel. Anything with a sharp edge. Ach, e Zigarett wär jetzt gut, oder? Someone really loves their cigs. Same brand that was in the duffel. Mob Jack. They must have taken it from the ferry. This used to be full? How should I know? Was hämmer do noch? Schwimmweste. They took the life vest too. Naja, bei einer Bootssiedlung is das ja verständlich. It's all here. Teddybär. Oh, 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 das sin doch die Sache, die mer ach in ihrem Flashback gesehe hän. Die sin gar net do, die sin nur in ihrem Kopf do, oder? Robo, Chompy und Vorhängeschlossbär. Okay. Die sin nur in ihrem Kopf do, glaub ich. Ich glaub, die existieren so gar net. Chompy the Dino? Oh, oh. Kommt jetzt wieder irgendein Flashback oder sowas? Oh! Ja. Das war irgendwie klar. What's going on? Die is verrückt. This is freaking me out. You're freaking me out right now. I tried to help you. I know. Achso, die meint sich. Okay. Okay. Das muss aber scheiße sei, wenn ma so Wahnvorstellunge hat, die so realistisch sin. Oder die em so realistisch erscheinen. If you want to get out of this, I need you to tell me the truth. You saw those bodies back at the ferry? Ja. That was another group. We traded with them sometimes. Okay. Randall killed them all. Everyone. Even the kids. Warum war mir das nur klar? Came with his whole crew. And he just murdered them. They were trying to run away. How do you know? Did you see it happen? We were on a supply run. We heard gunshots and screams. We tried to look for survivors, but Die Überlebende wollt er wohl net. Then they took what was left. Ja. That's why this stuff is here. That's what they do. They think they own everything on the water. Whatever they find, they take, and if you put up a fight, Und die Norma is die Königin der Piraten, oder you know what happens. Big Mom. Für jeden, der One Piece kennt. It's nothing to them. I saw what Randall did. Now do you get it? Ja, schon. If there's anyone out there that you care about, don't tell these people a thing. Okay. Someone's coming back. Mal gucke, wie ma uns so dra halte könne. A little more and I can get free. Weil ich glaub, denne Leut will ich wirklich nix erzähle. Schlechte Idee jetzt, wenn die uns erwischen. Sam, that's a bad idea. Haven't heard a better one. Das könne ma immer noch wann annerscht mache. Jetzt is, glaub ich, net so die Zeit. Oh, oh. Ah, das Geräusch hat sich grad auf meine Schneidezäh bemerkbar gemacht. Listen, whoever comes through that door, we jump them. That's the only way we're getting out of here. Okay. It's now or never. Na gut, ich arbeite jetzt mal mit ihr zusamme. Worth a shot. Let's do it. Sin ma mal rebellisch. Ich probier's jetzt einfach mal auf ihr Art. Das is zwar dummi Art, aber das is ach teilweise die Michonne-Art. Kinder, es gibt drei Arten, etwas zu tun. Die richtige Art, die falsche Art und die Max-Power-Art. Ist das nicht die falsche Art? Ja, aber dafür geht's schneller. Natürlich aus The Simpsons. Quiet down here. Ja. Here I was, ready for a fight. Nice work. Kept it together. Kopfnuss? Sehr gut. Aua! Sack du Dreck! Au! I knew you were dangerous. Come on. Norma wants a word. Na gut, jetzt, scheiße, jetzt hämmer die leider bewusstlos gschlache kriegt. Und der Typ werd sich besonders für uns in Acht nehme müsse. Mann, Mann, Mann. Net einfach mit denne Gestalte, die Sache. Net einfach. Echt net einfach. Okay. So, Michonne. Ja, die werd's ach schon sehe, ne? Nas agebroche. That's a great name. Norma? I always wanted to be a Veronica or Gwendolyn when I was a girl, but I've made my Gwendolyn. peace with it, I suppose. You're lucky, though. You got a name people remember. Das stimmt, ja. Der is ach net sehr häufig. Ich glaub, den gibt's ach nur für The Walking Dead. Damn, that's good. A nice, strong name. Can you get to the point? I'm sorry about all this, but I just want to talk, that's all. Ja, ja. Then you mind taking these off? Sure. Once I get to know you better. I know you're angry, but try to consider things from my perspective. Michonne ist immer wütend. Das macht sie aus. Everything points to you stealing from me, from my people. That puts you and I on opposite sides of the fence. If that's not how you see it, enlighten me. Help me understand. If all goes well, Aber ich glaub, dann werd ich net wirklich so viel I'd be happy to verzähle. remove them for you. You want to know me? Let's talk. That's what I like to hear. You're gonna help me get to the bottom of things. Aber lüge wer ich ach net, um ehrlich zu sei. You do that, and you get to go home. Also Bierle, oder was es is. Consider it a peace offering. Na gut. You and I are gonna come to an understanding. Das wird schon net vergiftet sei und e bissel trinke, dafür is man net so stolz, oder? E bissel was trinke, dafür kann man net so stolz sei. So tell me, you and Samantha, how long you all been together? Haven't seen you before, but then you might have been lying low. You seem brighter than Samantha. I just met Sam today. Really? Du hast die Wahrheit gesagt, aber sie klingt unwahrscheinlich. Seems awfully strange you just stumble on it, out there in the middle of the water. It's just a little difficult to wrap my head around. You all ending up there together at the exact same time. Das wird de Pete vielleicht auch noch sage könne. Shortwave. It was coming from the ferry. Hey, Zachary. Yeah. Das werden se jetzt wahrscheinlich checke. Get Jamie to take a crew on down to the Mobjack. See if anyone else picked up on this signal. Bring anyone they find back here. Okay. They need help, we'll take care of them. Ja, ja. So how about your group? Are there others? I need to know who's with you. Can't act on incomplete information. There are more of us out there. Figured as much. Don't run into that many small groups these days. Tja, nur dass hinner Michonne ganz Alexandria, Hilltop und Kingdom steht. But there's more to this than you realize. Since you just met, there's something you should know about Samantha. Ja. That girl is a natural born liar. She's good. I'll bet she laid it on thick for you. Said it was all her fault. She's sorry, and won't you please help her escape big, bad Norma? Am I getting warm? Wouldn't be the first time she fed that line to somebody. You almost believed her, didn't you? You haven't exactly proven her wrong. You're the one who grabbed us, locked us up. For good reason. She's lied to us before, stolen from us before. You can see why I might be just a tad frustrated. I mean, I let her go. No consequences. And now she's stealing from me again. How am I supposed to feel about that? She's just a kid. Too young to know any better. Deine Geschichte hört sich nach Schwachsinn an. Yeah, looks like she fooled you too. There's a fine line between being generous and being taken advantage of. Oh je, oh je. Everyone deserves a second chance, I believe that. But never a third. Ja, okay. Most people will take advantage if you let 'em. Did you give a second chance to Rashid and Vanessa? Froge mer mal so. Rashid and Vanessa. Never heard of 'em. But if they showed up here, sure, they'd get their chances. Aha. I'm trying to protect these people. That's what we do here. I bring folks in, see that they're fed, clothed, looked after. What about what you take from them? The salvage? We need the same things anybody does. We pool our resources, we survive. Die hat wahrscheinlich ach ihren Knabe hier net unter Kontrolle, ne? Der dann mal austickt und die denkt, das is normal die Beschaffung. So könnt ich mir's vorstelle. Maybe I haven't been clear. The only reason you're still sitting here is because I've decided to let you tell me your side of things. I suggest you stop fucking around. Otherwise, this is gonna stop being so pleasant. Don't mistake my kindness for stupidity. So this is the real Norma, huh? It is now. Und? Last question. Where's the rest of my shit? You say you weren't with those kids, but Randall caught you with them. Ja, und? You had this, but there's still much more missing. Woher soll ich das wisse? Where is the rest of it? Bullets and ammunition, handguns and a couple of rifles. All missing. That's all there was. Hell, it didn't just disappear, did it? Ja, woher soll ich's dann wisse? Bring in the kid. What are you... Do it! Oh, oh. Here's how this is gonna work. I know he's not gonna talk to me. His sisters probably fill his head with all kinds of stories. So you'll be asking the questions. Let go of me! I guess being a pain in the ass runs in the family. Greg, is it? We're just gonna do a little fact-checking, Greg. See if your story squares up. Okay, nette Pete. You after what your brother. Ups. Shit, Randall! Fuck you! Nett. You want another one? Randall, come on now. Michonne, mind asking Greg what I asked you? Go on now. Ask it. Ja, ansunschte werd er wahrscheinlich wieder verdrosche oder ich werd noch verdrosche. Also komm. How long have we been together? A long time. Aber was e Arschloch! We're all family friends. Was e Arschloch! That's not how Michonne told it. She said you just met. Someone's full of shit. It certainly looks that way. He's just scared. Leave him be. The kid's a liar. Rick wird sich das merken. Oh Mann! Hey! Okay, let's try again. Michonne? The one about your people. You remember, don't you? Ja, komm, sonst kriegt er nur nochmal auf die Fresse. She wanted to know how many of us are out there. It's just us. Oh Mann, der macht alles kaputt, der Dummkopf. That's disappointing. She said there were more of you. Oh Mann. No, no! Please, I'll tell you whatever you want. Aim that at me. I dare you. How about I just shoot him? Oh, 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 ich will den net uff em Gewisse habe. Oh nee, der hat sich grad eigepisst. Randall, I think you made your point. Get a towel, Zachary. Scheiße. Leave him alone, okay? He's just a kid. Throw him a pity party when we're done. Get the fucking towel. Das sin immer die Allerliebschte, die so Teenager noch quälen. Der hat sich eigepisst, der Craig, und Randy hat wahrscheinlich en Ständer grad. Extend my goddamn hospitality. Greg's lying. Oh Mann! Ich hab doch nur die Wohrheit gesagt! Lass mich. Oh Gott! God damn it, for fuck's sake, Randall! Alter, es is ja irgendwann amo genug. Norma, please, okay, this isn't working. You're not gonna get what you want this way. What would you fucking suggest? A pat on the head and a lollipop? He's got a point, Randall. You took it too far. Ja. Like you always do. People need a firm hand. You're not gonna get them in line by being soft. Now, being smart isn't the same as being soft, Randall. We're not gonna get what we need your way. Zachary and I will figure this out. You go below and get the other fellow. Oh, Scheiße. Ich hoff, der is klüger als das verängstigte Kind. I appreciate you telling the truth, Michonne. You. How you've lived so long in this world, I haven't a clue. Ja, das hab ich mich am Anfang ja auch schon gefragt. A word in private. Mann, oh Meter. You okay? What do you think? Er soll einfach nur die Wohrheit sache. Are they done with us? Or is it gonna get worse? My guess is it's gonna get worse. Well, maybe they'd stop if you gave them what they want. I would if I had it! No matter how many times I say it, no one believes me. I can't believe I pissed myself. Ja, das kann passiere. Das is kee Schande in so einer Situation, denk ich. My little brothers could see me now. I've never done that before. Never. Naja, bei Todesangst kann sowas passiere. I'm not like that. Afraid. Fuck! I've seen people do a lot worse. Yeah. But not me. I knew about the Rotters. I mean, I fought them before, killed them. It's bad. But people are worse. Oh ja, Leute sind schlimmer. I didn't know it was this bad. They know what they're doing. They just don't care. People are worse. Nothing scares me more than them. Ja, zu Recht. Yeah, I guess. Greg wird sich das merken. Thing is, I say that about people, but people, family, they're the only reason to live. Ja. Sehr paradox wieder. Mensche sind das Problem und Mensche sind mehr oder weniger die Lösung, ach wie man überlebt. I left them behind. My daughters. I didn't know. You lie to yourself to live, so you keep going. But when you stop, Tja. Oh Gott. Michonne. Jetzt hoffentlich net de Pete nochmal zusammeschlache. I'm not a kid. Yeah, you are. Ja. What'd they do to him? Asked him some questions. Hey, Sam? I haven't seen her. How are we playing this? Yeah, Michonne. How are we playing this? I'm all ears. Sag einfach die Wohret. Any day now. Just tell the truth, Pete. Yeah, Pete. Just unburden your heart. Randall wird sich das merken. Take care of this. Come on. Oh, okay. Zachary? Das kriegen mer schon gar nimmi mit, was do jetzt passiert bei der Befrogung. I just have a few questions. Ja, okay. Ich möchte ein Spiel spielen. Na toll. Trophäe erhalten in Kupfer. Lügen. I know just where to put you. What the hell? Jonas! Haven't you got a patient that needs you? No, you can't just barge in here. Jonas. See, not everyone here lives in squalor. Jonas and Zachary had the nicest room on the ship. The good doctor deserves it. Gosh, he just works so hard. Ja, was ein Arschloch. Zachary? Huh? Besides, fuck Jonas. Okay, fine, Randall, let's just... You do nothing. You cower and you whine because you don't have the balls to do things that need doing around here. This is how you treat your own people? Only when they need it. Look, whatever you're gonna do, Randall. No, I'm not gonna do shit. Your fucking uselessness stops now. Time to earn your keep. Alter. Go on. Get them talking. Oh, Scheiße. Where are the rest of the supplies? The bags with the ammo! Hey, shouldn't keep your finger on the trigger. Don't tell me how to hold a fucking gun! I don't know, Zachary. Maybe she does know better than you. Please, no one has to get hurt here. Shut up! Just because Randall's an asshole doesn't mean you have to be. Hey. Ja. Zachary wird sich das merken. I'm not like him. Prove it. I don't think she's taking you very seriously. Come on! I need a location. Now! That's it. Careful. Don't get too close to her now. Please. We all need to calm down. Okay, okay. If I knew where your ammo was, I would tell you. I... Hey! Who's in charge here? You or her? Huh? Scheiße, das eskaliert doch hundertprozentig. Irgendeiner stirbt doch jetzt bestimmt. You want answers? Talk to me. Uah. Stop! Stop! Don't move! Sam! Greg, don't! It's okay. You think this is okay? Get it together, Zachary! Stop! What are you waiting for? Leave her alone. You want to threaten someone? Threaten me. Last chance, Zachary! Scheiße. Fucking do something! Oh, nee, nee, nee. Nein! Stop! Damn it, Zachary! Now who's taking things too far? I didn't. Outside, I now! Fuck, Dudel, du. No, no, Greg. Sam. Voll de Bauchschuss kassiert. Oh, we have to get out of these. Scheiße, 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 scheiße. Sam. Oh God, Greg. Oh, oh, oh. Greg! Oh shit. Okay. Michonne! Oh, pragmatisch handle. Oder. Oh, please. Scheiße. We gotta stop the bleeding. Ah, komm. Can't reach him. Ach so, okay. Ah, okay. Ich muss sowieso schon. Okay, na gut. Na gut, dann is es ja in Ordnung, wenn ich das sowieso mache muss. Das klackert jetzt wahrscheinlich wie Sau grad bei der Uffnahme, aber das muss ich so mache. Mann, ich rutsch immer viel zu sehr aus dem Rahme raus. Don't try to move. Okay, jetzt aber. I'll find something to stop the bleeding. It's gonna be okay, Greg. I don't think it is. Das wird jetzt e längere Episode, weil ich glaub, die Episode is eh bald vorbei. Das Hemd, das hole ma mol ab. Abholen. Hemd verwenden. Come on, Greg. Ja gut, die Bauchverletzung, die überlebt er eh nimmi. Don't do this. Think of Alex. You're his hero. What will he do without you? Not a very good hero. No, you are. You are, Greg. Please hang on. Scheiße. Das war's jetzt wohl, ne? Das ging relativ fix, ja. She's gone. Jetzt könne mer nur noch verhindere, dass er wieder uffsteht. He's going to turn, Sam. Ja. He's gonna become one of them. I'm so sorry, Sam. Mehr kann ich aa net sage. Das annere weeße sehr wohl, dass mer die Walker schnell niedermache sollte. Oder die potenzielle Walker. I can't. I just need another second, please. Not yet. Kann mer aa nochvollziehe. I can't let you go yet. Greg. Greg. I love you. I know it looks like your brother, but it's not him. Not anymore. I just need more time. Sam wird sich das merken. Ich hätt's jetzt aa net. Uppala, das ging aber richtig fix. Greg, please. Greg. Das ging jetzt wirklich sehr, sehr fix. Langes Rohr. Komm, wir machen das relativ sauber mit dem Schraubezieher. Hold him down. Das sollte besser sei, als ihm de Schädel eizuschlache. I'm so sorry, Greg. Ja. Entschuldigung, Bu. Do zögere mer jetzt aa net lang. Ah, als noch drin. Ah, Mann. Jetzt aber, oder? Na endlich. Durchs Aach ins Hirn. Scheiße, aber besser als de Schädel ganz zermatscht. Kacke. Okay. Upsala. Oh, die wird Rache wolle, nemm ich a. Ja, die wird ihr Rache wolle. Scheiße. What happened to him? You fucking shot him! I didn't mean to. Do you think that matters? You killed him! It was an accident. Ja, der war aber ach nur unter Druck gesetzt. Den losse mer lewe. Please, lower. Please lower the gun. I'll explain everything. Sam, put the gun down. Why? He's a murderer! Calm down, Sam. Please. Ja, ich glaub das. You're not leaving this room, you son of a bitch! Nee, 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 nee. Falsch. I mean it, Michonne! This bastard killed my brother! Nee, der halt mal uff, denn der is net schuld. Das war der Randy, der dra schuld war. Eindeutig. Der soll überlewe. Der kann nix davor. Der war nur das Werkzeug vom Randall. Der war unter Druck gesetzt wie noch was. Und jetzt, was machst du draus? Mit meinem großzügigen Akt? Ich hab dir's Lewe gerett, Alter. Jetzt sag net, dass die Episode hier endet. Ich hab's ja schon geahnt, dass es bald uffhört. Aber in so einer Situation natürlich wieder Trophäe erhalten in Kupfer, Landung. Oh je, oh je, oh je. Das war's wahrscheinlich jetzt, oder? Nächstes Mal bei The Walking Dead Michonne. We all got demons, honey. And I seen some fucked up shit in my time. But you, you're a whole different animal. Caged up, just itching to get out. I seen it in your eyes. You're a killer. That's what you do. You don't know what I can do. Deine Entscheidung, Episode 1, verwickelt und verstrickt. Hast du versucht, es zu beenden? Du und 32,5 Prozent der Spieler drückten ab. Wahrscheinlich waren 32 Prozent der Spieler ach irritiert dodefür, wie's agezeigt wurd. Loslassen, hab ich echt gedacht, lass de Revolver los. Naja. Wie bist du auf die verlassene Fähre gekommen? 71,3 Prozent, so wie ich, stiegen die Leiter hoch. Hast du Randall im Lagerhaus aufgelauert? Du und 57,4 Prozent der Spieler verpassten Randall einen Kopfstoß. Hast du Greg an Norma verraten? Du und 26,6 Prozent der Spieler erzählten Norma, dass Greg ein Lügner sei. Ich hab halt gedacht, eventuell, wenn ich nur bei der Wahrheit bleib, dass es besser is, ne? Hast du Sam Zachary erschießen lassen? Du und 82,8 Prozent der Spieler haben Zacharys Leben verschont. Na dann. Dann beenden mer das mit dere schicke Latino-Musik. Und ja, was kann ich do noch dazu sage? Okay. Hol dir deinen Staffelpass. Nö, das hab ich doch schon, oder? Ich weeß schon, wie das weitergeht. Okay. Ich deet sage, die erscht Episode war schon sehr cool gemacht. Gibt en geile Eistieg in die Materie. Und ma hat definitiv sehe könne, was auf uns zukommt. Die erscht Episode is ja auch wirklich nur gedacht, um... Oh, die muss ich tatsächlich kaufe? Okay. Ich hab gedacht, ich hätte alles gekauft. Na egal, dann wer ich das auf jeden Fall noch nochkaufe. Und ja, die mache ma auf jeden Fall dann weiter. Jo, also, was bleibt zu sage? Ich find, das war en sehr geiler Eistieg und hat gezeigt, was für Gefahren auf uns zukommen. Und weiter würd ich eigentlich auch gar net gehe von meiner Kritik her. Es war echt sehr geil gemacht. Find's cool, dass ma mehr rumlaufe kann. Dass ma neue Leut präsentiert kriegt, aber zugleich ach bekannte Leut aus der Comicserie, wie jetzt Michonne und ach Siddiq. Und ich bin sehr gespannt, wie's weitergeht. Weil ach die Leut um Randall und Norma sind ziemlich unsympathisch, aber is ach wieder so Tyrannegesellschaft, wo halt ach mal wieder der Tyrann, der die Spitze bildet von der Gesellschaft, gestürzt werre muss. Also schaue ma mal, was passiert, und wir sehen uns morje wieder bei Episode 2, Geben keinen Schutz. Bis dann, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.